Йӑлари ӑпӑр-тапӑра турттарса тухнӑшӑн илекен укҫа виҫине чакармалла, ял хуҫалӑхӗнче ҫитӗнӳсем патне туртӑнмалла. Ҫак тата ытти ыйту тавра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Муркаш районӗн хастарӗсемпе ирттернӗ канашлура сӑмах пычӗ. Унта пӗлтӗрхи ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ, тӗллевсене палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ малтанах район тилхепине тытса пыракансемпе тӗл пулчӗ. Калаҫу строительствӑри, ял хуҫалӑхӗнчи тата ытти тытӑмри чи ҫивӗч ыйтусем тавра пычӗ. Муркашсем пӗлтӗр 11 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута янӑ. Ку вӑл унчченхи ҫултинчен сахалрах. Кӑҫал 18 пин тӑваткал метр тума палӑртнӑ пулин те ҫакӑ тӗп хула ҫумӗнчи муниципалитетшӑн ҫителӗксӗр терӗ Михаил Игнатьев. Районта ҫавӑн пекех сӗт тата аш-какай туса илесси уксахлать. Паянхи кун пысӑк проектсемех ҫук пирӗн, ун пирки питӗ ӗҫлемелле. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ пӑхмалла малла ҫак ял хуҫалӑх туса илнӗ продукци переработка ҫине тата мӗнле ӑна переработка вырӑнтах переработка туса сутмалли пирки пӑхмалла ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ республика Пуҫлӑхӗ те асӑрхаттарчӗ пире ҫак ял хуҫалӑхӗнче усӑ курман ҫӗрсем юлмалла мар ҫак ҫулталӑк хушшинче. Район хастарӗсемпе йӗркеленӗ канашлура республика Пуҫлӑхӗ муниципалитетсене аталантарма кӑҫал 19 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрассине палӑртрӗ. Муркаш районӗ 570 ытла миллион тивӗҫӗ. Вӑл шутра ҫулсем тума тата юсама. Патшалӑх программисем пулӑшнипе ҫитес вӑхӑтра районти пур ҫула йӗркене кӗртсе пӗтермелле. Уйрӑмах палӑртса хӑварам, пирӗн районта пурӑнакансем активно хутшӑнаҫҫӗ ҫак ҫӗнӗ проектпа инициативлӑ бюджет мӗнпе. Кӑҫал та пӗтӗмӗшле эпир тӑратнӑ 22 проект, 26 миллион ҫурӑлрах ӗнтӗ, каларӑм те 15 миллион та ултҫӗр таран республика бюджечӗ, ыттине хамӑр ҫынсем пухса тата вырӑнти бюджетран. Ҫынсен пуҫарулӑхне пула пӗлтӗр Апчарта килсене шыв кӗртнӗ. Кӑҫал 19 ялта хытӑ силлӗ ҫул сарма, ҫавӑн пекех шыв башни юсама, ӑпӑр-тапӑр пуҫтармалли савӑтсем вырнаҫтарма тӗллев лартнӑ. Тӑватӑ уйӑхра районӗпе те 5000 кубла метр каяш турттарса тухнӑ. Кашни ҫын пуҫне шутласан виҫмелӗх те ҫук. Михаил Игнатьев ял ҫыннисемшӗн ӑпӑр-тапӑр тарифӗ пысӑк пулнипе килӗшрӗ. Ӑна чакарма майсем шыранине каларӗ. Эхветкасси ҫыннисене вара Китай компанийӗ туяннӑ 40 гектар ҫӗр лаптӑкӗн шӑпи кӑсӑклантарчӗ. Китайцсем ҫак ҫӗр илнӗ ыйту ӗнтӗ вӑл вӗҫне кӗнӗ тухса пӗтет, тухса пӗтет. Ну, каламалла ӗнтӗ кунта республика хӑйӗн шухӑшне те каларӗ. Халӑх хирӗҫ пулсассӑн нимле проект реализациленмест, мӗншӗн тесен ҫак генплансене улшӑнуса кӗртесси пӗтӗмӗшле те халӑх урлӑ вӑл, публичное слушание урлӑ тата вырӑнти депутатсен собранисем урлӑ каҫармалласкер ӗнтӗ. Ну, халь Китай компанийӗ, компани вырӑнти поселение заявленипе тухнӑ ҫак Генплана улшӑнусем кӗртесси пирки те пӗрремӗш марта публичный служба пулать, халӑх школьне каланӑ хыҫҫӑн те официаллӑ ответ собрани депутат официаллӑ ответ паратпӑр эпир. Михаил Игнатьевӑн ку енӗпе татӑклӑ хурав пулчӗ. Никама та ҫӗрсене промышленноҫ категорине куҫарма ирӗк паман. Ҫӗре сутнӑ усламҫӑн Китай компанине укҫине тавӑрса памалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Игорь Ульянов.